Yeah. Sebelumnya ya pengucapin bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan Arya. utang di pasar Jumat. Arya. Mancing lindungi jauh di Keramat Jati. Yeah. Ayo Sini aja. datang bersama rombongan Sini dengan aja. segala hormat. Benar. Lalu diterima dengan senang hati. Waduh, Bang. Mau diterima aja, dikira gampang kali. Bang, kalau di sini mah masih diterima dengan senang hati soal gampang. Kalau makan arisan buah kenari, Ya. jangan kalian dia biji-bijinya. Gak mau keselak. Kalau emang dia datang kemari, gue pengen tahu apa tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu apa tujuannya Dia bang? mau ngapain kemari, nyari kontrakan? Nyari kontrakan. Dia mau ngapain kemari? Bang Rizky itu belum tahu tujuannya bang. Besok tahu. Bang, ada siang, ada malam, Yeah. ada bulan, pastinya ada matahari. Bener, Bang. Kalau bukan antara perawan yang ada di dalam, Nah. kagak bakal nih Bang Rizky sama rombongannya ayam teri datang kemari. Tuh, perawan. Perawan yang di dalam bang. Di sini perawan banyak. Siapa yang namanya gue pengen tahu? Siapa Bang Rizky namanya? Rizka. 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 Di sini Rizka ada dua, yang atur sama juragan gue, yang atur lagi nyuci piring di belakang. Ini Rizka yang mana? Yang lagi nyuci piring bang. Oh. Anak juragannya. Rizka Januarti tuh kata juragan gue. Wow, berarti anak juragan gue, Bang. Anak juragan abang. Bang, kagak salah lu beli lemari. Ya. Tapi saya rusak daun pintunya. Ah. Kagak salah nih Bang Rizky datang kemari. Tapi saya polis udah ada yang punya. Buset. Bang Rizky udah ada yang punya bang. Siapa tuh? Gue. Itu pulang aja bang, di kamar janda sebelah ya. Pulang lu juga mau janda sono. Bang, kalau emang tuh lemari rusak daun pintunya, Iya. buru-buru abang nanti. Dia kata tuh polis gak udah ada yang punya, tetap ini Bang Rizky mau keras tetap mau jadiin. Kira-kira kamu Pakai apa? Kupalang tanggung. Lu pergi ke Cikini, Ya. daripada lu pergi ke Senayan. Mending angkat kaki dari kampung sini pada aja serombongan kagak sampean. Buset. Gua ngomong dia ngotot, ngopi duluan udah main. Jadi gua orang mau suruh pulang. Gua suruh pulang. Angkat kaki. Angkat kaki, angkat kaki. Iya tuh. Tuh baru satu, belum dua-duanya diangkat. Oh dia sakti. Jatuh lah dua-duanya diangkat. Gua suruh pulang, maksud gua suruh pulang. Gua suruh kampung. Oh iya. Pulang kan telepon. Oh iya bener. Lu digontrol galak lagi. Maksud gua lu suruh pulang, Bang. Oh bang, gua kalau maju kepala buat tulang bang. Cakep bener. Bang, biar kata baju kepala basah masak nasi apa jadi bubur. Iya. Biar kata ini ayam mati kepala tanah setabak nanti nggak bakal mau mundur. Bang. Ah begitu maunya. Bang, ikan betutu mati ditusuk. Ya. Dalam kuali lu kudu masaknya. Nyari palang pintu gua bakal ngizinin lu masuk sebelum lu punya dulu syaratannya. Oh jadi ada syaratnya bang. Ada syaratnya. Main palang pintu. Lu kudu berkelahi, Bang. Bang, jangan kata palang pintu. Iya. Palang kereta bang Rizky gigitin tadi. Oh, dia rayap. Kalau emang abang maunya begitu sampai manapun Bang Rizky bakal turutin. Bang piting jadi kerang keras Ya. bunyi lubang batu. Pasang kuping biar terang lu hadapin lu jawara gua satu persatu. Tuh. Keluarin dah jawaban lu, gue pengen tahu. Nih, yang Emang kalau lu punya duit gigo jangan lupa lu beli layangan. Iya. Kalau lu mau tahu yang namanya jago nih, lihat gua punya mainan. Wih. Iya. Gila, Bang Dhani terus bang. Cukup bang. Lu mau banyak. Cukup tuh, mau banyak-banyak. Oh, datang ke rumah. Oh, belajar. Enggak nyuci piring kotor. Gini, bego. Kalau udah ngecap begitu joget. Ya, lu beli boneka dare. Main silat. Main silat. Bang bintang sawan-awan, ayo hitungin 1001. Iya. Berapa banyak abang punya jagoan nih, jagoan Bang Rizky bakal ngadepin satu persatu. Yang mana jagoan lu? Nih, itu dia tuh. Jadi lu palang dadanya. Iya, gua palang dadanya. Eh lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta gua patah-patahin. Eh kalau lu mau tahu yang namanya nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Tuh. Tuh, tuh. Cukup. Jadi lu lawan gua. Eh bujuk. Bunteran kentut lawan gue. Iya. Eh bang, asal lu tahu bang, Eh. pokoknya takut sama lu. Kenapa? Gue geli. Ya, gue. Ya, gua lawan lu. Gak tau malu lu, barang kecil lawan gue. Ya, lu udah gendut, banyak lemak lagi, PA. Bang jalan-jalan ke pasar. Ya. Jangan kaki sedikit lu mau keluar. Ah. Gue tahu dia kemarin kaki nyasar. Mendingan pulang daripada gue gampar. Buset. Ini galak nih gini. Apa lagi? Tatap langit. Sebelumnya gua tatap langit. Minyak bumi. Oh, setelahnya gua injek bumi. Iya. Mukanya dia gua sangit. Badannya dia gua cumi. Ya! Lu katanya apa itu begitu? Lu mandi lu ya. Habis dong gue. Jadi bang, zamannya kata banyak cerita pisau Ya. mati bersarung tali. Asal pelan-pelan jangan sampai gompal. Gue nggak mau ngerti nggak peduli nari resepsi pernikahan mesti batal. Bukan main. Pelan-pelan dong. Lah kan juragan gue. Tenang nggak nikah, PA. Oh iya. Gak dibayar lu, udah kenapa-napa lu. Siap dong, Ayo. Masih begini nih orang yang nikah gue yang repot. Pengang nguping lu tabok. Aduh. Tabok aja kalau bisa. Wah, merah bang. Tega lu. Gue dibayar pakai duit camerahan. Oh, begitu. Iya, tahu kan? Iya. Iya. Ya Allah, Bang, Bang. Ayo dah berantem lagi dah, Bang. Berantem lagi. Pelan-pelan aja, Bang, ya tempelin. Oh, iya beneran. Ya Allah, Ma, ya Allah, Ma, ya Allah. Nyari duit begini banget HW-nya. Pelan-pelan tempelin, Bang, ya. Nih. Tempelin aja. Ya Allah. Ini deh gue deh. Ini aja. Ya Allah, Bang. Jangan diambil. Kasih juga HP. Penasaran dong. Penasaran dah, Bang. Oh, nggak ada kapoknya. Nggak ada, Bang. Oke. Siapa yang mukul nih? Lo mukul. Mukul. Pulang dah, pulang. Pulang! Lo nggak mau lo. Hah? Banting apa lu masih bakal sama masih gue? Tunggu dulu masih ada gue. Bang, tung alang-alang di pinggir jalan. Biar kasep tangan gue buntung pala gue hilang nih, Bang Rizky bakal duduk di pelaminan. Betul bang? Bangkunya ketebas. Gue suruh duduk di ambal. Ambal yang gue gulung. Duduk di ubin. Ubin yang gue bongkar. Gue duduk di kadus. Kadusnya gue kiloin. Tukang pulung. Juragan beli palu, pergi ke Mampang beli kue. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapetin mantan gue. Wah, bang mantan. Ini tuh gimana aja nih. Jadi lu mantannya? Nah, ini gue mantan. Bujuk. Tukang pulung. Jelek amat. Ibu nunggu aja lagi yang belakang jelek amat. Bang burung puter mati dalam dongdang, kuburnya dalam lubang. Gue gemeter bukan karena abang gue gemeter, banyak perempuan yang memandang. Iya tuh. Bang nasi belum matang namanya Aron, jangan lu makan ntar lu sakit. Ini lu kenalin gue jawara ke bintang sinetron sama Liano beda-beda dikit. Ada beda bang. Bang, ini kapan tante? Biar sehat, Bu. Sabar, Bu, makanan belum mateng. Jadi gimana ini, Bang? Gue tulen anak Kiai Barit waktu tapak kumbang pada menjerit. Ini hari gue ribut terlalu amat sulit, ntar gue tendang lu dari Kispirit. Tuh, nih, tuh, tuh, waduh, hampir kena gue. Siap dong. Juga nih orangnya. Tuh, nih, mau kemana? Nih. Tuh. Gue sih, lu kayak bikin gue menang lo. Udah gempor. Kuat juga bang siap temen gue bang. Banyak kinanya, Tanjung Duren banyak Betawinya. Baju merah siapa namanya? Gerak dikit patah tuh kalian. Oh, jadi berkelahi di sini pakai nama bang? Iyalah. Lu kenalin nama gue Abdul Somad Sayuti, orangnya ganteng, matanya jelik. Bu suka gaya cari, tapi kalau ada pantangan gue tai lari. Gue mau lari juga. Gimana mau lari? Banyak rombongan bego. Oh, banyak rombongan. Lu bego. Hah? Itu pagar cebok, ditunjuk lo banget. Lu kencing cebok, mau lo pada kontak. Bang celincing pagar tembok pohon walu gue lanjarin. Tiga ke cebok lantaran lu yang ngajarin. Buset, gue kapan ngajarin lu? Orang kayu tong-tong, kayu cerme, duit jigo pasang dadu. Yo tonton rame-rame nih, dua aja gue pengen diadu. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Lu jago, gue lebih jago, mendingan kita berantem buat ngebuktiin. Jadi, saya. Jago bang, tolongnya. Colek. Hei, Ayo, kenapa gua? Ayo. Hei, Kagak nikah lu, kagak nikah juga, kagak nikah udah. Bang, ini udah kalah, aneh kalah, gimana bang? Lanjutin dia bang. Abang enak satu pukul lagi, itu babak belur. Itu udah babak belur. Ini bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang aja udah kagak mampu, mending abang lawat sendiri dah. Iya. Bang, lebih enak pakai ketan hitam yang minumnya pakai Fanta. Kalau juragan kita yang berantem, lu makan gaji pusat. Kalau dia yang berantem lu ayo udah malam. Bang, jalan-jalan ke Bayoran jangan lupa. Iya. Cari barang ini bang, pukul bang juga. Mau dijatuh. Nih, gua ambil lagi. Ini golok gua ambil, ntar ini lu gua ambil. Emang lu aja punya golek. Golek, golek, golok, golok. Golek wayang. Set. Mau diapain? Tahun 3 orang pada golok, ayo. Mampus. Saran keduanya bang. Masih ada saran kedua. Ya bang, tunggu kertas jadi uli, ulinya gue ditapin. Bertahun-tahun nih rombongan sini pada bisa ngaji, lagu si kayaknya gue pengen dengerin bang. Masalah gua ngaji. Iya bang. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya gue udah tak denger. Iya. Bertahun-tahun bang si jago ngaji, lagu si kayak yang abang minta, tolong abang dengerin. Baik. Minal habibi tamilu وضعي بذلك شاهد وبعيد أما الدليل إذا ذكرت محمدا كانت هموم عاشقين تفينا كثير. Tuh, gimana bang? Soal silat abang jago, soal ngaji emang abang bisa luar biasa. Ayo cuma bisa bilang bang mangga, bukan sembarang mangga. Wah, pilih dalam palapin. Ayo mau omongannya bangga, buat teramat bangga. Emang calon menantu yang begini dalam palapin. Ahlan wa sahlan bang. Ahlan.